Aguy-uyek ni Cardo. Kumusta ka? Urnusan man dagiti mula? Apo napadakam ti sakak. Amom kaditi nagdudumaan dagito ibalikas? Anya ti usar ti tunggal panarita. Tangal daw, kitain tayo, dagiti upat akita ti panarita. Panarita a deklaratibo. Declarative sentence, when a telling sentence, daytoy iti Ingles. Pangungusap na pasalaysay, when no patrol met, iti Tagalog. Akem daytoy a panarita, dagiti istorya, when no mangilanad iti sitwasyon ken pasamak. Agung to when no agleppas, daytoy a panarita, iti tuldek when no period. Anya dito iti panarita deklaratibo. Ti panarita deklaratibo, kadagito yung panarita, aguyek ni Cardo. Panarita ng interrogatibo. Interrogative sentence, when ang asking sentence dayto iti Ingles. Pangungusap na patanong met iti Tagalog. Akem dayto yung panarita, kag saludsod. Agung to when no aglepas dayto yung panarita, iti markati sa ludsod when a question mark. Anya kadagitoy ti panarita na interrogatibo. Kumusta ka? Daytoy ti panarita na interrogatibo. Panarita nga imperatibo. Panarita ang mangibabaon when no dumawdawat iti pakaasi. Imperative sentence when no commanding or requesting sentence daytoy iti Ingles. Pangungusap na pautos o pakiusap met iti Tagalog. Mabalit daytoy ngagong to when no aglepas iti tuldek when no markati sa ludsod. Anya kadagitoy iti panarita nga imperatibo. Urnusan man dagiti mula? Panarita nga eksklamatorio. Panarita amang mangted iti napalaus arik na. Exclamatory sentence or sentence with strong feeling daytoy iti Ingles. Pangungusap na padamdam met iti Tagalog. Agung to when no aglepas daytoy a panarita iti markatirik na when no paniddaaw. Anya kadagitoy iti panarita nga eksklamatorio. Apo napadakam ti sakak. Daupat akita ti panarita. Deklaratibo when no telling sentence. Interrogatibo when no asking sentence. Imperatibo when no commanding or requesting sentence. Ken exclamatorio when no sentence with strong feelings. Napintas ti ubing. Anya panarita daytoy. Deklaratibo. Siya sino tinangan iti cake. Anya a panarita daytoy. Interrogatibo. Idipemman ti silaw. Anya a panarita daytoy. Imperatibo. Yehey! Nangabak kami! Anya panarita daytoy. Exclamatorio. Abisin ka kadi. Anya panarita daytoy. Interrogatibo. Apo, nasakit to'y buksit ko. Anya panarita daytoy. Exclamatorio. Nalaing ni Carla. Anya panarita daytoy. Deklaratibo. Laglagipen, adaupat akita ti panarita. Una ti deklaratibo.
Sumarano ti interrogatibo. May ikatlo ti imperatibo. Ken may kapat ti eksklamatorio.